EFKS Samoa mai tō whanga o le pō le a tātou te Tapua'iga atu i le atua. Le ali ie, le atua o lo ola tanga, o alanga atu i o luma i le ao ma le pō, ia o atu i o luma la talo, ia liu mai o fofonga i la wala au. O le te talo mo le nganga pa ia, tātou wifo ma te talo. Fio mai a nganga pa ia e, nei Taeao fou, se e papatiso ina ma tau to lua le Tapua'iga alo atunu ua whaia nei. Ma le whanau naunga o mātou loto a maea ia whaasiri ina i pēa lo lava vi inga e whaavau. Ona o Iesu ala tuaila mātou te talo. Amen. O le whaitauina o a fionga pa ia aro tātou utua. Tu si filfilia mo le nei Taeao. Tu sai ma le whasinonga tu si whaitau asu. E whea solona ma tā upo e wha. A mata le whaitau le whai upo e lua sifun ma lima. Se i whaangata mai le tolu sifun ma lua. O le a u whaitauina. O le nei, ia o tōtu ese le pepelo. Ia tau talatala wha maoni i taitasi ma le la te tuaoi. Aua o i tū tino lava i tātou o le tasi i le tasi. A o tō wita, aua le anga salai. Aua ne ingoto le lao e ita pea o tō. Aua fo i nei tu inatu e o tō se mea e mautu waile ti Apollo. O le ngaoi, aua ne to ngaoi. Ai le lei ne fa malosi o ia ngā ruenga ona lima i mea o ngā. Ia maua e ia se mea e avatu i e ua mātitiva. Aua nei avatu se upuleanga. Ai o tō ngutu. Na upule lei e ati ai i mea o ngā. E tupu ai le lei le whaalongolongo i ai. Aua fo i tau te whaati ngā i le nganga pa ia o le atua. Ua wha mau wha ilonga ina ai o tau. Ia te ia. Se ia o i le aso e whaola ina ai. Ia te ama o tau upu whaafiu malawa. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu whaaleanga. A toa ma le loto leanga umalawa. A ia o tau, whianga le le iai ma whe muti vale ai. Lo o tau walofa. Ia whe whaamangalo ai o tau, whaapei o na whaamangalo ina o tau e lea tua i a ke riso. O le launga i le sua whamamalu o le atua le tamā, le alo ma le ngang sā. Amene. O le a maua le matua e tusi sa tātou whaitawina mai le whianga fau. E whesolo na mata upu e whā, se vaenga o le whai upu e lua sifuma lima. O le a whai ma matua o le nei Taeao. O le auto e whaitawina. A wao i tū tino lava i tātou o le tasi i le tasi. A wao i tū tino lava i tātou o le tasi i le tasi. O le manatu au tū e tūsai ma le whaasinonga le tūs whaitau waso le nei Taeao. O sui o le tasi i le tasi. O sui o le tasi i le tasi. O le aunga atoa leo le vaenga o le tūsia Paulo i le kālesia i Efeso sa tātou whaitawina. O le whaata aua o le ngārulu e whaatasi. O le au keusiano i tonu o le kālesia i Efeso. Awa o le kālesia o le tō ainga o tangata ua wala awina ma whiwhiria mo le atua ma lona finangalo. Ua whaanga ina e Paulo le kālesia o tangata. O se ainga tasi e toto iwi ma ano ia ke viso i le whaatuatua. Ua tutusa le lei foi ma le whiau tu pito le kālesia na whaatonuina i Iesu lon so o Peteru. Ia tia e le kālesia i lunga o le nei papa. Ma iai neo nā lofa ia whawhanga i ana mamoi. Aisea, o na ese tangata. O le ao mai ma whapoto i lana i kālesia. Ese tātonunga o tangata. Ese ngangana.
ese lanu, ese abionga. O mafuanga nei e manatu la apostolo Paulo. E le mawhai o na fofo, i fafo atu o le karesia. Ai ua na o tutomu o le karesia. E mawhai o na fofo ai ese senga. Le whaabo e moa ia loto ngatasi tangata uma. Ia toi fua tia le amio. A le fesili e whawhewhea o suia amio tangata. I to tonu o le karesia. E mawhai e le karesia o na tuu whaatasi loto o tangata. O le tali ioe. E mawhai e le karesia. A wā o tangata o i tū tino o le karesia. A o ke riso o le uru o le karesia. E iai fo'i ta iala. Ma le manulau tia le karesia. E manatu pau. E au na mala malama ai tangata ke usiano o Utaia. Ma tangata ke usiano o no esi. A wā ua ilo le lei e pau. E iei lava whawhita auli. Ona ese senga i tātununga manganu. O a mionga. Wa whelanu nanu wai iai tonu o le e karesia. Ma le e mau ai se nofo le lei. Ma le loto ngata stasi o tangata i le e karesia. Le manatu lava le tasi e pei o na whai mai ai le manatu au tu o le neiva yaso. O le tangata ese, e so o fale, o anga e tausia, o a mionga ia manga nuu ia o le file mu ia ola, so i fua ai tangata o le karesia. O le tusi atu o Paulo e le karesia, ia tausisi ma wha pale le keusiano i Utaia, i nai keusiano no ese. Lo lātou militino i te tonu o le karesia. Ia tasi o lātou loto, ia tasi o lātou amio, ia mio whakeriso. Ia avea le tala le lei le alofa tu no Iesu keriso. Lo launga ina i te tonu o le karesia. E whai ma whaataita inga ia mio ngā tangata. Ia tu ese le pepelo. Awai le pepelo Iesu. Ia tau tala wha maoni taitasi. Ma le la te tua oi. A wao i tū tino e tasi lava i tātou. I tō tonu o le tasi i le tasi. A o tō wita a wane i anga salai. Ia wha mangalo ai. Pei o na wha mangalo ina i la tōu e le atua. E le ngata i lea. O nisi o a mionga e ao na tu e se ina e tangata uma. E pei o ringa oi. A ia ai lava ia le tangata i ngā luenga ona lava lima. Malo fatu ye matitipa. Ia aua foi ne ia watu i upu leanga i o tō mutu. A upu e ati ai mea o ngā. Aua foi le whati ngā i le nganga pa ia o le atu. Ia te ese ma la tō upu wha fiu. Ma upu wha leanga. Ma le loto leanga. A ia whengare ai. Ia muti vale le alofa o le isi i le tasi. Ia, te whaamangalo ai, e pei o na whaamangalo ina i la tau e le atua o na o ke riso. O le whaau fo i lea mō tātou atunu u le nei taia. O le sui o le tasi reisi, o le ngā lue whatasi, ti ngā whatasi, ma whe whaamawhanwhana i whatasi. E ui na ese o tātou no fuanga, i whaasino manga. Ai ua tasi i tātou i le tala le lei ia Iesu Keriso. Wa awao mananga lue na whaia Iesu ilono. Ilona ainga. Ilona au soo. O se ngā lue ngā lofa. Ia tasi tangata uma. O le manatu lea o Paulo i le kalesia e Efeso. Wa na o Iesu e tasi ai. A ia tangata uma. Ai a vea le kalesia e whai loa atu ai. Le fina ngalo pa ia o le atua i tangata. Po ai lava. E ulfale i le farsa. E le to e tau e sea. O le uso, o le tua fine. Ia ke riso. Le to e iai se i Utaia. O se e leni. A ua tasi tangata umba i tu tonu o le kalesi. A wana maliu ma to e tu. Iesu mo tangata uma. Ia nofo whaatasi. Wai ua wha vai. Ia fiso soani le tasi. Wai ua ambio leanga. Manga sala. O le tiu te tau ave lea o tangata uma.
o sui te tonu mo isi tangata. O tangata matitiwa, o tangata ua tuu la foaina, o tangata ua tātau mia i le society. O le anganga lea ia maua foi, e tātou te tonu au lotu ma e kāresia. Paule isi tangata lotu, ia fisosoani e le tasi. Aisea, ua tasi tātou i le taulanga na whaia Iesu. O sui tātou o keriso mo isi tangata ia olai lātou. Ia tangia, ia tātou a mio finangalo o Iesu. Ina ia tu whaatasi tangata o le ekalesia i tino keriso. Ai leo o le whaata apeina o i tū tino o le ekalesia. O le sui o le tasi leisi. E pei o le manatu au tū o le nei Taeao. E mawhai foi o na whapea. Pa u mawhai vai se toa. Ai tū lai mai se toa. Lona winga. E lei se isi e malusi pea. Le whaatino ina o tiute. A tātou vai, ma tau teva. Mana o mia le sui o le tasi leisi. Ai sea. E lei whaia taito o tasi se ngā ruenga. Ai tau soa whaatasi. E loa e le fealu whanu. Ai le ngata idea. Ia whae tete ia mio tau te whaalia. Mafua ai o na whewaiwai a i tū tino o lana e kāresia. O le winga leo le toi tū mamanu o Iesu Keriso. Wani whewaiwai a inga i tu tonu nu e kāresia patunu. Ua uma ona ia tau aveina. Ai tātou te tau whai te talo. Ma tū whaatasi ta ngata uma. Ma ia ngā lue whaatasi. Ia tātou whaatua tua ma tali tonu lana tala ni lei. O le ale pine o na manuia lana ngawe. Ai maise tō whinga ua tātou ngānu e ei lana e kāresia pere. Ia manuia tiute o le āwhia ngai ma Samoa e le nei Taeao. O na o Iesu. Amen. A tātou vi atu pese o saunia. Oh,
tātou wifo moli a tātou tāsanga i le atua le nei Taeao. Tātou wifo matatala. Le atua tō taspa i ai. Wala whai mai Samoa i le nei Taeao. Whanunga le lei o le pō maumari atu. Tai o le atunu. Le ngata i lea lo mātou atua. Ta mā mātutua ma tina mātutua o si o mātou atunu ne. Ai baise lo mātou atua. Tai o e kālesia. Au na tutofi. So se afio anga lo mātou ta mai. No manu. Ili atu i la o fio se manuia o si o mātou atunu. A Samoa i tafa o le lalolanga. O me lei fua mai le nei Taeao, le whanunga le lei mai la o fio. Mātou mo moli le anganga whaafitai tama. Whaafitai loa lo fatausi, ma loa lo whaapale i o se o mātou atunu. Na whai eo na mo moli mai le soifua ma le ola i le nei asu fau e whaapopo i aso le mātou ola. Mātou whaafitai le nei Taeao tama. O lau leo leonga ma lau puipuinga i leu fafo ma leu fale o leu atunu. Le nāwa yaso ua fuli mai. Sa whea ngai e ilo atunu. Ma whe au ma whaiva ma tiute. Lui tau ese. Sa mātou whewai sa e ma sisifo. A lo muri pēr le ali o le lalolangi lama le soifua ma leona. Le ala leo o mātou whaasifo ai le nei Taeao ma momoli le taulanga whaafitai la o fio. Whaafitai le nganga pa ia o le mātou soani. Tau to lua pēr ma o mātou tangata. E whaasino, e whaatongu, e whaeloa mea uma mātou te sāwa bari ai. Mātou whaafitai la ua fionga a wao mai. Whaasino mai, whaatonu ai mātou. Le ia mātou sāwa vale tusa mau polo ina. Ar whaafitai sili le nei Taeao. Tau blanga na e sau nia i lunga o le sau tau. Sa tau e au wala lava ia Yesu le li i mare whaore. Pa ngā lea lo mātou tu. E se lava o mātou tangata. Wanga sala Samoa. E ei wha le tonu o se o mātou tunu uma. Mai ai au tai. Yo o lava se wau pito iti o le nei atu. E iei wha le tonu o mātou tangata. Lele leo o mātou to ele ai ma mātou wifo atu i lau fio le nei Taeao. Se i wha mangalo si o mātou atu nuu atu. Mai ai o na tai. Se i o lava se o titi le nei atu nuu le mātou atu. O Samoa i tafo le lalolangi tama. Ta ape solo ai. Ta di tonu, wha le tonu uma i mātou. Le ala leo o mātou. Wala au i lau fio le nei Taeao. Se e wha mangalo. Wha maina Samoa uma lo mātou. Wani wha le tonu mani o mātou le ato atoa. Ia lafo ai atu. Ia o ngā le toto pa ia o le mātou wale i whaola. Le ia mangalo e le i fonga Samoa le nei Taeao. O e lava na e whetalai ai ei ni mea mātou te mana na awai. Mātou wole atu e ala atu i lo wala pele o Yesu Keriso. Ia o mātou wala au le nei Taeao. Se e whamanuia mai a Samoa. Le nei yaso i le taapea i fe au mwhaiva matiute. Whai unga fo i o le nei vai yaso. Tai ina i o au alofa. Mai lava i tai o ulu e kāle sia. O au no tafa o le lalolangi. Ai maise tutonu si o mātou atunu o lo taapea i. Iai o manuia o mātou. Manuia fo i le nei ala leo. ATV wa awala tuai lo fina ngalo le nei Taeao. Maso umalo mātou atua. Nuia le pulenga, nuia le li pule, le ATV,
maua pea manatu lelei auale vea pele nei ala leo whailoa ai ma whaalau tele ele tala lelei lau fio lo mātou whaamanuia i o tai maua le tō wha ma leuta tai ai pea si o mātou atunu na ia maua le lumanai manuia whaamanuia i e atunu wa alo lofa mai si o mātou atunu awale tau atia ei e iai o manuia lo mātou atua lo fangia tam whanau o Samoa tafa le lalolangi ape ai ngalu lue ai ka wani manuia o ainga o nuu e kalesia ma lo atu mātou talo ia lo mātou tua aore file mu ma le manuia mai ha te oe lo mātou tamai iai lunga lea iai mātou tuli loa ina pe mātou e lo lava nganga pa ia nei se ia o i le whaavavau lava. Amen.
Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Vaitele. We have